Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич, Китай Халӑх Республикин Патшалӑх Канашӗн членӗсем Чӗмпӗр хулинче ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗҫ. Волга-Янцзы форумра Атӑлҫи регионӗсемпе Китай Халӑх Республики пӗрле килӗштерсе ӗҫлессине пӑхса тухрӗҫ. Чӑваш Ен делегацине республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсемпе Китай Халӑх Республики 2013-мӗш ҫултанпа туслӑ ҫыхӑнура. Икӗ ен те утмӑла яхӑн инвестици проекчӗ пӑхса тухнӑ. Малашне вӗсене ӗҫе кӗртме палӑртаҫҫӗ. Вӗсенчен ҫирӗмӗшне хатӗрлесе ҫитернӗ ӗнтӗ. Инвестици проекчӗсем ҫитес вӑхӑтра хута каймалла. Регионсен хушшинче пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлес канаш ларӑвӗнче Чӑваш Ен Сучуань агропромышленноҫ комплексне туса хурасси пирки килӗшӳ турӗҫ. Туслӑх кӗперӗ малашне ҫирӗпленсе ҫеҫ пырӗ, палӑртрӗҫ ларӑва пухӑннисем. Кун пирки тӗплӗнрех ҫитес кӑларӑмра каласа парӑпӑр.